njenga Isaka busisa Jakobe, ngitawusebenzisa lawo mavi ngoba asencwadzini yaNkulunkulu, nami ngikubusisa ngawo. Shangathi uNkulunkulu Somandla angakubusisa, akuchumise, akwanzise. Ngakho-ke sale uhamba ugatsile leso sibusiso lesitawukwenta uchume futhi wanze noma ngikuphi lapho uyakhona. Sawubona sihlobo sami sakavuka udle. Lamuhla ngicela kukuhlephulela encwadzini yemaHebheru, sahluko 3, ngathi sahluko 13, bese sifundza verse 5 na 6. Balekelani kutsandza imali, neneliswe nguloko leninako, ngoba uNkulunkulu wathi, ngingeke ngikuyekele, ngingeke ngikushiye. Ngaloko singasho ngesibinzi sithi, iNkosi ingumsiti wami, ngingeke ngesabe, umuntu angangentani nje. Ngicela kube nginaso sivumo sakho. Usaphuma uthatha luhambo, noma uyalala noma uyahlala, noma uyangena ehhovisi noma uyaphuma, lesivumo lesithi, iNkosi ingumsiti wami, ngingeke ngesabe, umuntu angangentani. La ekugcineni malithi umuntu angangentani, kusho ukuthi bantu bayendana, bamenda Josefa, kepha iNkosi yaba ngumsiti wakhe. Bantu bayendana, bamenda Danyela, kepha iNkosi yaba ngumsiti wakhe. Bamenda Jesu, kepha iNkosi yaba ngumsiti wakhe. Nawe ngithi kuwe, shano njalo akube sivumo sakho, uthi iNkosi ingumsiti wami, ngingeke ngesabe, umuntu angangentani. Davide wabhekana naGoliyadi, wamtshela, wakhuluma emavi, wathi, ye Goliyadi, wena utakimi ungiphathele tintfo lofuna kungilimata ngato, kepha mine ngita ngelibito lasimakatsi. Banengi boGoliyadi labakuphatsele tinkemba, bakuphatsele tikhalta kanokusho, bakuphatsele emagama layinkemba lekungenteka akukhehlete. Kepha njengaDavide, lo wathi athethe lamatshe lasihlanu, wase uconza kuye Goliyadi. Nawe condzana naye lo Goliyadi wakho lokwesaba, condzana naye kwesaba wakho. Uthi, ye wena Goliyadi, ye wena kwesaba, ngita kuwe ngelibito lasimakatsi, iNkosi ingumsiti wami, ngingeke ngesabe. Ungazakuthandazeli lokwesaba ukuthi awu Nkosi ngisite kunakule ngikwesabako. Thani ngingeke ngesabe. Kuthi kuphakamisa inhloko lento lefuna wesabe, uthi ngeke ngesabe. Umntfwana afecela mahleti emhlana wenina, longifecela ake sabe lutho. Leni uyati ukuthi lo tsinza mine, nango umsila wamake. Mangabe lo mntfwana afecela atawusuka lamhlana, unesizatfu lesiphelele sekwesaba, ngoba usuke la avikelwe ngumsila wamake lohlabako khona. Lo msila wamake kulofecela amahleti la emhlana wamake wakhe, uyingoti kuphela kulabafuna kulimata yena. Kepha yena lo mntfwana lomake, yena lo mntfwana lofecela, lo msila wamake wakhe awusiyo ingoti kuye, ngoba kuye usivikelo. Bhekana nelusuku lwakho yesihlobo sami, uthi iNkosi ingumsiti wami,
ngingeke ngesabe umuntu angangendani. Amen.